Jen interesa kapkuseno. Ĉu ne? Saluton, karaj esperantistoj. Kaj feliĉan Kristnaskon. Fakte mia familio ne festas la ferion. Sed mi scias ke vi eble vi ja festas la ferion. Hodiaŭ mia patrino vidis multe la televidon. Ŝi televidis multe kaj mia patro legis la novaĵojn multe kaj mi kaj mia frato hodiaŭ ni ludis ludon kiu nomiĝas Super Smash Brothers por la Wii U kaj estis bonega. Mi tre ŝatis la tempon kun li. Kaj la demando por vi hodiaŭ estas: kion vi faris hodiaŭ? Kion vi estis faranta? Ĉu vi ricevis donacojn? Do, jen miaj demandoj por vi hodiaŭ. Ĝis!